Wek cak muɔ̈ɔ̈th, ku wek cak loor. Raan jam tënë, an cɔl Yuɔr Jöŋ Yuɔr. Ku video luɔi tënë, video wën ban we yɛn ka diäŋ ke piny loi rɔt ë piny nɔm, loi rɔt paan rëër wɔ thïn, ku loi rɔt piny nɔm ëbɛ̈n, piny kënë acɔl coronavirus. Coronavirus alëu bï tɔ̈ yï guɔ̈p up to nïn ke 14, usbɔ ke rou, ke yïn ŋoot yïn kën bɛ̈ɛ̈i. Ku kaam tɔ̈ ɛn yï guɔ̈p, alëu ba ye raan dɛ̈ŋ. Ku kɔɔr buk looi, can cï kënë ba rɔt gël, ku ba raan dɛ̈ŋ ba gël. Ë ba cin a waak, ku cï nyin bï ja, ku cï wum bï ja, ku cï thok bï ja. Ku bɛ̈ny kënë, ë kɔc dït, kɔc dït wën run, ayeke kuɔc tiam arëtic. Ku jɔl aa kɔc wën bec ken kɔ̈k, ayï bɛ̈ny kënë, ayeke tiam arëtic. Ku hospital aa lui arëtic. Athiäŋ, ku aŋoot ke bï lɔ ke thiäŋ. Ku kɔɔr buk looi riɛlda, ë can buk wac, bï raan ëbɛ̈n bï cin a waak, ku mïth wën kor, bï ya lɛ̈k keek, bï ke cin waak, të le ke bɛ̈n bï, ku yïn, yïn raan ŋuän, ba yï cin a waak, të le yïn bɛ̈n baai, të le thuk, të le yïn ke len bɛ̈n baai të thuk, yïn du nyin jak, du wum jak, du thok jak. Virus kënë alëu bï lɔ yï guɔ̈p, alëu bï lɔ yï guɔ̈p, tɔŋ nyindu, tɔŋ wumdu, ku tɔŋ thoŋdu. Ku na ca bɛ̈i, yïn rɛ̈ɛ̈r baai, du lɔ të luɔi, du be du thuk, ku du mäthdu, du be lɔ tïŋ, cuk du lɔ të mäthdu. Ku ke wën ye nyuɔɔth, nɔŋ sign wën ye nyuɔɔth na ca bɛ̈i, or bɛ̈ny tɔ̈ yï guɔ̈p. Nɔŋ guɔ lɛ̈th, ku yï ɔɔl, ku nɔŋ nɔm, yen nɔŋ yï nɔm, yen nɔm ë dɔm, ku cï wëi apiɛth, ë ka nyic, ke yïn cï tuany. Ku yïn cɔl doctor du. Ku dot bï doctor du bï luɔi appointment ku bï lɔ tïŋ guɔ̈p. Ku du diɛɛr, wai piɔ̈u piny. Kënë abï lɔ, ku yïn bï Nhialic du kony. Wek cak leec. Thank you.